Хӗлле ҫитсен пӗрисем йӗлтӗрпе, теприсем ҫунашкапа ярӑнма юратаҫҫӗ. Хӗллехи пушӑ вӑхӑтра пулӑ тытса йӑпанакансем те сахал мар. Юханшывсем пӑрпа витӗннӗ-и е витӗнмен-и, вӗсем пӑр ҫине васкаҫҫӗ. Ҫӑлавӑҫсем асӑрхаттарнине те шута илмеҫҫӗ пулӑҫсем. Сыхланакана Турӑ упрать теҫҫӗ халӑхра. Анчах та нумай чухне ҫынсем хӑйсен пурнӑҫне темшӗн хакламаҫҫӗ. Нимрен хӑрамасӑрах ҫӳхе пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Тархасшӑн, кайӑр кунтан, пур ҫурӑлса кайрӗ уже. Кашни кунах ҫак Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫумӗнче, Атӑл ҫинче ҫынсем питӗ нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ. Иртнӗ Ҫӗнӗ ҫул уяв кунӗсенче кашни кунах ӗнтӗ 200-300 ҫын патне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Паян эрне кун, ӗҫ кунӗ. Анчах та хусамрах куратпӑр, халӑх мӗн чухлӗ пӑр ҫинче. Сылтӑм енче те, сулахай енче те ҫыран хӗрринче, Атӑлӑн ҫыран хӗрринче питӗ нумай. Атӑл ҫинче пӑр та ларман, шыв тӑрать. Анчах пулӑҫсене чарма ҫук. Инкек пулнӑ тӗслӗхсем те хӑратмаҫҫӗ вӗсене. Пирӗн ентешсем Чулхула облаҫӗнче путса вилнисем пур, пӑр айне лекнисем пур. Ҫӑлавҫӑсем пӗрмай сыхӑ тӑраҫҫӗ. Анчах юханшыв хӗррине каякансен те хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Пулӑ тытма кайсан ҫумра яланах ҫӑлӑнмалли хатӗрсем пулмалла. Пӑр катӑлса кайсан вӗсемпе шывран тухма е тепӗр ҫынна кӑларма ҫӑмӑлрах пулӗ. Пур ҫине кайнӑ чухне рыбалка, ҫак сирӗн хушшинче сумкӑра ҫакӑ пулмалла вӗрен или как правильно, конец Александрова. Ҫапла, ҫапла, пулмалла. Ага. Ҫын управлять тусан уна памалла. Вӑл Праса парас пулать. Да, праса парас пулать. Вӑл тытать ӑна и аккуратненько тӑхӑнать. Ку япали лапки-царапки, ну, народно хамӑр калапӑр ӗнтӗ. Эпир ӑна отверткӑсенчен тусаччӗ. Отвертка тоже пулать. Кӳкеҫ поселокӗнче Анатолий Федотов хӗллехи пула нумаях пулмасть ҫӳреме пуҫланӑ. Шыва ӳксе курнӑ пулин те ҫӑлӑнмалли хатӗрсем ҫумра ҫуккине палӑртрӗ. Хӗрсе ӳкнисем пулнӑ. Пӗр раз. Но больше урӑх не хочу. Хамӑра ҫӑлӑнтӑр ӗнтӗ. Хамӑрах, ага, унта этот, мӗнле калас, пысӑк шӑтӑк пулман ӗҫ. Сетка лартнӑ шӑтӑка анса кайнӑ эп. Майнӑ, майнӑ теҫ-ха ҫав. Сетка ӑшӑпа мӗн тунӑ та ирӗн те ҫанта анса кайнӑ ҫав шӑтӑка. Ӑнӑҫлӑ кӗрсе ӳкнӗ. Ага. Ҫавӑн пек как вара хӑвӑртах тухрӑм. Халь эсир нимле те пулин сыхланатӑр-и? Мӗнле те пулин ҫӑлмалли япаласем ҫумра пур-и халь? Паян ҫук. Паян илсе килмен. А так веревкӑсем ҫиксе каймасть та унта, ҫав вырӑна ӗнтӗ, конечно. А кунта халь пока опасно мар, нормально. Хӑрушсӑрлӑх йӗркипе пӑр хулӑнӑшӗ 10 сантиметртан кая пулмалла мар. Вак куҫӗсене пӗр-пӗринчен 3-5 метрта шӑтармалла. Атӑл ҫинче пӑр хулӑнӑшӗ тӗрлӗ вырӑнта расна. Ҫак вырӑнта, тӗслӗхрен илсен, 15 сантиметр пӑр хулӑнӑшӗ. Юханшыв хӗрринче пӑр хулӑнӑшӗ 35 сантиметр таран ҫитет. Анчах та пӑрӑн ҫирӗплӗхӗ ҫук. Ҫанталӑк пӗрмай улшӑнса тӑнӑран пӗр тикӗс шӑнмасть вӑл. Пулӑҫсем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӗлсе тӑрсах пӑхӑнмаҫҫӗ пулин те, ҫӑлавҫӑсем вӗсене хальхинче те асӑрхаттару хучӗсем парса тухрӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков.